Il est un mystère caché au cœur des choses simples. Souvent, nous cherchons Dieu dans le tonnerre ou les grands tremblements de terre. Nous attendons des signes spectaculaires pour croire à notre guérison. Pourtant, la vérité est souvent plus silencieuse. Elle ressemble à une goutte d'eau. Une seule goutte semble insignifiante. Mais avec le temps, cette goutte peut percer la pierre la plus dure. C'est la leçon des âmes contemplatives. C'est le secret de ceux qui ont compris la puissance de l'infime. Pourquoi la souffrance nous semble-t-elle si immense? Elle occupe tout l'espace de notre esprit. Elle dévore notre oxygène. Elle nous fait croire qu'elle est éternelle. C'est une illusion de la douleur. La douleur crie alors que la guérison chuchote. Aujourd'hui, nous allons apprendre à écouter ce chuchotement. Nous allons redécouvrir la valeur du peu. 5 mots peuvent changer une vie. Une jarre d'eau peut devenir le meilleur des vins. Cette prière n'est pas une formule magique. C'est un itinéraire intérieur. C'est un chemin que nous allons parcourir ensemble. Nous allons descendre dans les profondeurs de votre être, là où réside votre vérité, là où votre soif est la plus grande. Vous avez peut-être l'impression d'être vide. Vous vous sentez comme ces jarres de pierre aux noces de Cana. Vide, sèche, inutile. Ou peut-être rempli seulement d'eau fade, l'eau de vos larmes. Mais le divin aime le vide. Le vide est l'espace où le miracle peut se déployer. Si vous êtes plein de certitude, Dieu ne peut rien verser. Si vous êtes brisé, vous êtes ouvert. La fissure est l'endroit par où la lumière entre. Ne méprisez pas votre faiblesse actuelle. Elle est le terreau de votre future force. Cette prière est pour vous, qui vous sentez petit face à une montagne de problèmes. Imaginez maintenant que vous êtes au bord d'un puits. C'est le puits de la rencontre. Laissez vos théories à la surface. Laissez vos raisonnements complexes. Entrez dans la simplicité de l'instant. Tout ce qui compte, c'est votre cœur et la présence invisible qui vous enveloppe. Il y a une promesse de transformation dans l'air. L'eau de votre banalité est sur le point de changer de substance. Le miracle commence par un acte d'attention. Soyez là. Juste là. Tout entier. Prêt à recevoir. Ô toi qui habites l'inaccessible lumière, je m'avance vers toi avec la poussière de mes jours. Je t'appelle par les noms que mon âme murmure. Père des orphelins, source d'eau vive, médecin des corps et des esprits, architecte de l'univers. Toi, le grand tisserand de nos vies. Je me tiens devant toi, sans masque et sans armure. Tu connais le secret de mes nuits blanches. Tu as compté chaque larme qui a roulé sur mon visage. Rien ne t'est caché, Seigneur. Je t'invoque, Christ miséricordieux. Toi qui as changé l'eau en vin par ta simple volonté. Toi qui as transformé la croix en arbre de vie. Je te présente mon esprit fatigué. Regarde le labyrinthe de mes pensées. Je suis souvent prisonnier de mon propre mental. Les pensées tournent en boucle, comme des vautours affamés. Je suis fatigué de trop réfléchir. Je suis épuisé par le poids de l'anxiété qui ne dit pas son nom. Seigneur, viens apaiser le tumulte sous mon crâne.
Libère-moi de la tyrannie du « et si ». Coupe les chaînes des scénarios catastrophes que j'invente. Fais taire la voix de l'accusateur intérieur. Je te demande une purification de ma mémoire. Guéris les souvenirs qui brûlent encore. Ces images du passé qui surgissent sans prévenir. Ces mots blessants que j'ai entendus et que je n'arrive pas à oublier. Efface l'ardoise, Seigneur. Je te prie pour mon cerveau, cet organe si complexe. Répands ton baume sur chaque synapse. Calme les orages électriques de mon anxiété. Dissipe le brouillard mental qui m'empêche de voir clair. Donne-moi la clarté du matin de Pâques. Restaure ma capacité à me concentrer. Restaure ma capacité à rêver. Que mon esprit devienne un lac paisible, capable de refléter ta lumière. Je dépose à tes pieds le fardeau de mes regrets. Je dépose la lourdeur de mes remords. Esprit Saint, souffle sur les braises de mon cœur. Je t'apporte mes émotions blessées. Tu sais combien j'ai été déçu. Tu as vu les trahisons qui m'ont transpercé. Tu connais la froideur de la solitude qui m'a envahi. J'ai construit des murs pour ne plus souffrir. J'ai transformé mon cœur en forteresse. Mais aujourd'hui, je veux abaisser le pont-levis. Je ne veux plus vivre dans la peur d'être blessé. Guéris-moi de l'amertume, ce poison lent. Arrache la racine de la rancune qui m'empoisonne. Je ne veux plus boire à la coupe de la colère. Je te donne mes déceptions relationnelles. Je te donne ceux qui m'ont abandonné. Je te donne ceux qui ne m'ont pas compris. Je choisis de pardonner, même si mes émotions ne suivent pas encore. Change l'eau de ma tristesse en vin de joie. Une joie qui ne dépend pas des circonstances. Une joie profonde, inaltérable. Restaure mon innocence perdue. Donne-moi un cœur capable d'aimer à nouveau. Un cœur qui ne calcule pas. Un cœur qui ne se protège pas par le cynisme. Guéris le sentiment de rejet qui me colle à la peau. Fais-moi sentir que je suis désiré, voulu, aimé depuis toute éternité. Que ton amour remplisse les vides laissés par l'amour humain. Que je sois inondé par la certitude de ma valeur à tes yeux. Maintenant, Seigneur, je te présente mon corps, ce temple de chair que tu as façonné. Je te prie pour une restauration totale, de la tête aux pieds. Pose ta main sur le sommet de mon crâne. Que ton onction descende comme une huile bienfaisante. Bénis mon système nerveux central. Apaise chaque nerf, chaque terminaison nerveuse. Que la paix circule en moi comme un courant électrique doux. Je te prie pour mes yeux. Restaure ma vision physique, mais aussi ma vision intérieure. Que je vois le monde avec espérance. Je te prie pour mes oreilles. Guéris tout trouble auditif. Ouvre-moi à l'écoute de ta parole. Je te prie pour ma bouche, ma gorge, ma thyroïde. Que mes paroles soient source de vie. Régule mes hormones, Seigneur. Rétablis l'équilibre chimique parfait dans mon organisme. Tu es le grand régulateur. Je descends maintenant vers ma poitrine. Je te confie mes poumons. Souffle de vie, remplis mes alvéoles. Nettoie mes voies respiratoires. Que chaque inspiration soit une réception de ta grâce. Que chaque expiration soit un rejet de mes toxines. Je te prie pour mon cœur.
l'organe qui bat sans relâche. Fortifie le muscle cardiaque. Régule mon rythme. Répare les vaisseaux, les artères, les veines. Que mon sang circule librement, portant la vie partout. Nettoie mon sang, Seigneur. Purifie-le de toute infection, de toute anomalie. Je te présente mon système immunitaire. Ces soldats microscopiques qui me défendent. Donne-leur le discernement. Qu'ils combattent ce qui doit être combattu. Qu'ils cessent d'attaquer ce qui est sain. Je demande la fin de toute maladie auto-immune. Que l'ordre divin soit rétabli dans mes défenses naturelles. Je refuse le désordre cellulaire. Je pose ma main sur mon ventre. Je te prie pour tout mon système digestif. Guéris mon estomac, souvent noué par le stress. Apaise les brûlures, les douleurs. Guéris mon foie, mon pancréas, ma vésicule biliaire. Que mes organes filtrent et nourrissent comme tu l'as prévu. Je prie pour mes intestins. Qu'il y ait la paix dans mes entrailles. Que mon corps assimile le bon et rejette le mauvais. Tout comme mon âme doit le faire. Je te prie pour ma structure. Pour ma colonne vertébrale, pilier de ma vie. Redresse ce qui est courbé. Aligne mes vertèbres. Soulage les disques écrasés. Fais disparaître la douleur dorsale qui m'épuise. Je te prie pour mes os, ma moelle. Je te prie pour mes articulations. Verse ton huile sainte dans mes genoux, mes hanches, mes épaules. Redonne-moi la souplesse. Redonne-moi la liberté de mouvement. Que je puisse marcher, courir, te louer sans douleur. Je vais plus loin, Seigneur. Je vais jusqu'à l'infiniment petit. Je parle à mes cellules. Je parle à mon ADN. Tu es le créateur du code génétique. S'il y a des erreurs dans mon code, corrige-les. S'il y a des héritages de maladies dans ma famille, je les arrête maintenant. Que ton amour réinforme chaque cellule de mon corps. Que la lumière divine pénètre le noyau de mes cellules. Qu'il y ait une régénération profonde. Je te présente ma peau. Enveloppe-moi de ta guérison. Guéris les inflammations, les irritations. Que mon corps reflète ta santé. Je te demande de déloger la douleur chronique. Cette douleur qui s'est installée comme une mauvaise habitude. Je lui ordonne de partir. Elle n'a plus de droit de cité dans ce temple. Je réclame un sommeil réparateur. Un sommeil profond, sans cauchemar, sans réveils brutaux. Que mes nuits soient des temps de reconstruction. Maintenant, je me lève en esprit pour le combat. Je ne suis pas une victime. Je suis un enfant du roi. Au nom de Jésus, je prends autorité sur la maladie. Je refuse de m'identifier à mes symptômes. Je ne suis pas mon diagnostic. Je déclare que la loi de l'esprit de vie m'a franchi. Je brise toute parole de malédiction prononcée contre moi. Je brise tout verdict médical qui condamne sans espoir. Au nom de Jésus, je déclare la vie. Je déclare la restauration. Je déclare que mes meilleurs jours sont devant moi. Je rejette l'esprit de mort prématurée. Je rejette l'esprit d'infirmité. Je commande à la peur de quitter ma maison. Je commande à l'angoisse de lâcher prise. Je suis couvert par le sang de l'agneau.
Rien ne peut toucher mon âme qui est cachée en Dieu. Je déclare que je suis une nouvelle création. Le vieux est passé. Voici, toutes choses deviennent nouvelles. Mon corps entend cette parole. Mes organes entendent cette parole. Mes cellules vibrent à cette fréquence. La fréquence de la guérison divine. Je ne m'en dis pas la santé, je la reçois comme un héritage. Je me tiens droit dans la tempête. Je suis enraciné dans la promesse. Au nom de Jésus, je lis les forces qui volent mon énergie. Je délie la puissance de la résurrection dans mes membres. Je proclame que je marcherai et je ne me fatiguerai point. Je courrai et je ne me lasserai point. Ma jeunesse est renouvelée comme celle de l'aigle. Je suis fort de la force de Dieu. Je suis saint de la santé de Dieu. Je suis complet en lui. Je déclare que les miracles sont mon quotidien. Comme l'eau changée en vin, ma faiblesse devient force. Ma tristesse devient danse. Ma maladie devient témoignage. Je ne regarde pas aux circonstances visibles. Je regarde à l'invisible qui est éternel. La puissance qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en moi. Elle vivifie mon corps mortel. C'est une réalité. C'est ma vérité. C'est mon ancrage. Je ferme la porte au découragement. Je ferme la porte au doute insidieux. Je choisis de croire contre toute espérance. Comme Abraham, je ne faiblis pas dans la foi. Je donne gloire à Dieu avant même de voir le résultat. Car la foi est la démonstration de ce qu'on ne voit pas. Je vois ma guérison. Je la sens. Je la saisis. Elle est déjà là, dans le royaume de l'esprit. Elle se manifeste maintenant dans le royaume de la matière. Au nom de Jésus, tout genou fléchit. La maladie a un genou. Elle doit fléchir. La douleur a un genou. Elle doit fléchir. La dépression a un genou. Elle doit fléchir. Seul Christ reste debout dans ma vie. Il règne en maître absolu sur mon biologie. Il règne sur ma psychologie. Il règne sur mon histoire. Je suis libre. Je suis guéri. Je suis sauvé. Je suis aimé. Écoutez bien ma voix maintenant. Imaginez une lumière. Elle n'est pas aveuglante, elle est douce. Elle a la couleur de l'aube. Elle commence à briller au centre de votre poitrine. C'est la présence du divin en vous. Cette lumière grandit. Elle pulse au rythme de votre cœur apaisé. Elle descend dans votre ventre. Elle descend dans vos jambes jusqu'à vos orteils. Elle remonte dans vos épaules, vos bras, vos mains. Elle inonde votre cou et votre tête. Visualisez cette lumière qui chasse les zones d'ombre. Voyez les taches grises de la maladie se dissoudre. Elle s'évapore comme la brume au soleil. Vous devenez lumineux de l'intérieur. Sentez la chaleur de cette lumière. C'est une chaleur bienveillante qui répare les tissus. C'est l'énergie de la création qui travaille en vous. Vous n'avez rien à faire. Juste à laisser faire.
Laissez la lumière faire son œuvre. Pensez à cette petite phrase de Sainte Thérèse. Tout est grâce. Répétez-la doucement. Tout est grâce. Même cette épreuve. Même ce temps d'attente. Tout concourt à votre bien. Votre eau est en train de devenir vin. Le processus est en cours. Vous ne voyez peut-être rien encore. Mais sous la surface, la chimie divine opère. Les molécules changent. La réalité se transforme. Il y a une histoire ancienne, celle d'un homme qui ne pouvait pas marcher. Il attendait chaque jour qu'on le porte. Il pensait que sa vie dépendait des autres. Un jour, Pierre et Jean sont passés. Ils n'avaient ni or, ni argent. Ils avaient seulement un nom. Au nom de Jésus, lève-toi et marche. L'homme n'a pas analysé. Il n'a pas douté. Il a senti une force dans ses chevilles. Il s'est levé. C'est votre moment. Vous n'avez pas besoin d'or ni d'argent. Vous avez besoin d'activer votre foi. Cette force dans les chevilles, elle est pour vous. Cette capacité de vous lever, elle est là. Imaginez-vous en train de faire ce que vous ne pouviez plus faire. Visualisez-vous en train de courir, de rire, de vivre pleinement. Cette vision est une prière. C'est le langage que votre corps comprend. Imprimez cette image de santé parfaite dans votre esprit. C'est votre nouvelle réalité. Maintenant, nous entrons dans le calme. Le combat est terminé. La demande a été faite. La déclaration a été posée. Il est temps de lâcher prise. Imaginez que vous tenez votre problème dans votre main serrée. C'est lourd. C'est douloureux. Doucement, ouvrez la main. Laissez tomber ce poids. Il ne tombe pas dans le vide. Il tombe dans la main de Dieu. Sentez la légèreté vous envahir. Vous n'avez plus à porter le monde sur vos épaules. Vous n'avez plus à contrôler l'issue de la bataille. Dieu a pris le relais. Reposez-vous dans cette certitude, comme un enfant dans les bras de sa mère. Il n'y a plus de tension. Il n'y a plus d'effort. Juste la respiration calme. Juste le moment présent. Commencez à dire merci. La gratitude est la clé qui scelle le miracle. Merci Seigneur pour ce que tu fais. Merci pour la guérison qui germe. Merci pour la paix retrouvée. Merci pour le sommeil qui vient. Merci pour la vie qui circule. Merci pour l'amour qui ne faillit jamais. Je te remercie pour mon corps qui se régénère. Je te remercie pour mon esprit qui s'apaise. Je te loue pour ta fidélité. Même quand je ne vois rien, tu travailles. Même quand je ne sens rien, tu agis. Je choisis de te faire confiance aveuglément. Comme Thérèse, je veux jeter des fleurs de gratitude sur mon chemin. Chaque merci est une fleur. Chaque acte de confiance est un parfum. Je m'abandonne à ton courant d'amour. Je me laisse porter. Je flotte sur l'océan de ta miséricorde. Tout est bien. Tout est calme. Que la bénédiction du Tout-Puissant descende sur vous maintenant.
qu'elle enveloppe votre corps comme un manteau chaud, qu'elle protège votre esprit comme un bouclier invisible. Je bénis votre sommeil cette nuit, qu'il soit profond, réparateur et habité par les anges. Je bénis votre réveil demain matin, qu'il soit plein d'énergie et d'espérance nouvelle. Je bénis votre maison, que la paix règne entre ses murs, que tout esprit de dispute en soit chassé. Je bénis votre famille présente et absente. Je bénis votre pain et votre eau. Je bénis le travail de vos mains. Que tout ce que vous toucherez prospère. Que la santé divine soit votre partage quotidien. Allez en paix avec la certitude d'avoir été entendu. Le ciel a bougé pour vous. La terre a tremblé pour vous. Le miracle est en marche. Ne regardez plus en arrière. L'ancien est fini. Une route nouvelle s'ouvre. Elle est pavée de grâce et de lumière. Marchez-y avec assurance. Vous êtes bénis aujourd'hui et à jamais. Ainsi soit-il. Il est un mystère caché au cœur des choses simples. Souvent, nous cherchons Dieu dans le tonnerre ou les grands tremblements de terre. Nous attendons des signes spectaculaires pour croire à notre guérison. Pourtant, la vérité est souvent plus silencieuse. Elle ressemble à une goutte d'eau. Une seule goutte semble insignifiante. Mais avec le temps, cette goutte peut percer la pierre la plus dure. C'est la leçon des âmes contemplatives. C'est le secret de ceux qui ont compris la puissance de l'infime. Pourquoi la souffrance nous semble-t-elle si immense? Elle occupe tout l'espace de notre esprit. Elle dévore notre oxygène. Elle nous fait croire qu'elle est éternelle. C'est une illusion de la douleur. La douleur crie alors que la guérison chuchote. Aujourd'hui, nous allons apprendre à écouter ce chuchotement. Nous allons redécouvrir la valeur du peu. 5 mots peuvent changer une vie. Une jarre d'eau peut devenir le meilleur des vins. Cette prière n'est pas une formule magique. C'est un itinéraire intérieur. C'est un chemin que nous allons parcourir ensemble. Nous allons descendre dans les profondeurs de votre être, là où réside votre vérité, là où votre soif est la plus grande. Vous avez peut-être l'impression d'être vide. Vous vous sentez comme ces jarres de pierre aux noces de Cana. Vide, sèche, inutile. Ou peut-être remplie seulement d'eau fade, l'eau de vos larmes. Mais le divin aime le vide. Le vide est l'espace où le miracle peut se déployer. Si vous êtes plein de certitude, Dieu ne peut rien verser. Si vous êtes brisé, vous êtes ouvert. La fissure est l'endroit par où la lumière entre. Ne méprisez pas votre faiblesse actuelle. Elle est le terreau de votre future force. Cette prière est pour vous, qui vous sentez petit face à une montagne de problèmes. Imaginez maintenant que vous êtes au bord d'un puits. C'est le puits de la rencontre. Laissez vos théories à la surface. Laissez vos raisonnements complexes. Entrez dans la simplicité de l'instant. Tout ce qui compte, c'est votre cœur et la présence invisible qui vous enveloppe. Il y a une promesse de transformation dans l'air. L'eau de votre banalité est sur le point de changer de substance. Le miracle commence par un acte d'attention. Soyez là. Juste là. Tout entier. Prêt à recevoir.
Ô toi qui habites l'inaccessible lumière, je m'avance vers toi avec la poussière de mes jours. Je t'appelle par les noms que mon âme murmure. Père des orphelins, source d'eau vive, médecin des corps et des esprits, architecte de l'univers. Toi, le grand tisserand de nos vies, je me tiens devant toi, sans masque et sans armure. Tu connais le secret de mes nuits blanches. Tu as compté chaque larme qui a roulé sur mon visage. Rien ne t'est caché, Seigneur. Je t'invoque, Christ miséricordieux. Toi qui as changé l'eau en vin par ta simple volonté. Toi qui as transformé la croix en arbre de vie. Je te présente mon esprit fatigué. Regarde le labyrinthe de mes pensées. Je suis souvent prisonnier de mon propre mental. Les pensées tournent en boucle, comme des vautours affamés. Je suis fatigué de trop réfléchir. Je suis épuisé par le poids de l'anxiété qui ne dit pas son nom. Seigneur, viens apaiser le tumulte sous mon crâne. Libère-moi de la tyrannie du « et si ». Coupe les chaînes des scénarios catastrophes que j'invente. Fais taire la voix de l'accusateur intérieur. Je te demande une purification de ma mémoire. Guéris les souvenirs qui brûlent encore. Ces images du passé qui surgissent sans prévenir. Ces mots blessants que j'ai entendus et que je n'arrive pas à oublier. Efface l'ardoise, Seigneur. Je te prie pour mon cerveau, cet organe si complexe. Répands ton baume sur chaque synapse. Calme les orages électriques de mon anxiété. Dissipe le brouillard mental qui m'empêche de voir clair. Donne-moi la clarté du matin de Pâques. Restaure ma capacité à me concentrer. Restaure ma capacité à rêver. Que mon esprit devienne un lac paisible, capable de refléter ta lumière. Je dépose à tes pieds le fardeau de mes regrets. Je dépose la lourdeur de mes remords. Esprit Saint, souffle sur les braises de mon cœur. Je t'apporte mes émotions blessées. Tu sais combien j'ai été déçu. Tu as vu les trahisons qui m'ont transpercé. Tu connais la froideur de la solitude qui m'a envahi. J'ai construit des murs pour ne plus souffrir. J'ai transformé mon cœur en forteresse. Mais aujourd'hui, je veux abaisser le pont-levis. Je ne veux plus vivre dans la peur d'être blessé. Guéris-moi de l'amertume, ce poison lent. Arrache la racine de la rancune qui m'empoisonne. Je ne veux plus boire à la coupe de la colère. Je te donne mes déceptions relationnelles. Je te donne ceux qui m'ont abandonné. Je te donne ceux qui ne m'ont pas compris. Je choisis de pardonner, même si mes émotions ne suivent pas encore. Change l'eau de ma tristesse en vin de joie. Une joie qui ne dépend pas des circonstances. Une joie profonde, inaltérable. Restaure mon innocence perdue. Donne-moi un cœur capable d'aimer à nouveau. Un cœur qui ne calcule pas. Un cœur qui ne se protège pas par le cynisme. Guéris le sentiment de rejet qui me colle à la peau. Fais-moi sentir que je suis désiré, voulu, aimé depuis toute éternité. Que ton amour remplisse les vides laissés par l'amour humain. Que je sois inondé par la certitude de ma valeur à tes yeux. Maintenant, Seigneur, je te présente mon corps, ce temple de chair que tu as façonné. Je te prie pour une restauration totale, de la tête aux pieds. Pose ta main sur le sommet de mon crâne.
Que ton onction descende comme une huile bienfaisante. Bénis mon système nerveux central. Apaise chaque nerf, chaque terminaison nerveuse. Que la paix circule en moi comme un courant électrique doux. Je te prie pour mes yeux. Restaure ma vision physique, mais aussi ma vision intérieure. Que je vois le monde avec espérance. Je te prie pour mes oreilles. Guéris tout trouble auditif. Ouvre-moi à l'écoute de ta parole. Je te prie pour ma bouche, ma gorge, ma thyroïde. Que mes paroles soient source de vie. Régule mes hormones, Seigneur. Rétablis l'équilibre chimique parfait dans mon organisme. Tu es le grand régulateur. Je descends maintenant vers ma poitrine. Je te confie mes poumons. Souffle de vie, remplis mes alvéoles. Nettoie mes voies respiratoires. Que chaque inspiration soit une réception de ta grâce. Que chaque expiration soit un rejet de mes toxines. Je te prie pour mon cœur, l'organe qui bat sans relâche. Fortifie le muscle cardiaque. Régule mon rythme. Répare les vaisseaux, les artères, les veines. Que mon sang circule librement, portant la vie partout. Nettoie mon sang, Seigneur. Purifie-le de toute infection, de toute anomalie. Je te présente mon système immunitaire. Ces soldats microscopiques qui me défendent. Donne-leur le discernement. Qu'ils combattent ce qui doit être combattu. Qu'ils cessent d'attaquer ce qui est sain. Je demande la fin de toute maladie auto-immune. Que l'ordre divin soit rétabli dans mes défenses naturelles. Je refuse le désordre cellulaire. Je pose ma main sur mon ventre. Je te prie pour tout mon système digestif. Guéris mon estomac, souvent noué par le stress. Apaise les brûlures, les douleurs. Guéris mon foie, mon pancréas, ma vésicule biliaire. Que mes organes filtrent et nourrissent comme tu l'as prévu. Je prie pour mes intestins. Qu'il y ait la paix dans mes entrailles. Que mon corps assimile le bon et rejette le mauvais. Tout comme mon âme doit le faire. Je te prie pour ma structure. Pour ma colonne vertébrale, pilier de ma vie. Redresse ce qui est courbé. Aligne mes vertèbres. Soulage les disques écrasés. Fais disparaître la douleur dorsale qui m'épuise. Je te prie pour mes os, ma moelle. Je te prie pour mes articulations. Verse ton huile sainte dans mes genoux, mes hanches, mes épaules. Redonne-moi la souplesse. Redonne-moi la liberté de mouvement. Que je puisse marcher, courir, te louer sans douleur. Je vais plus loin, Seigneur. Je vais jusqu'à l'infiniment petit. Je parle à mes cellules. Je parle à mon ADN. Tu es le créateur du code génétique. S'il y a des erreurs dans mon code, corrige-les. S'il y a des héritages de maladies dans ma famille, je les arrête maintenant. Que ton amour réinforme chaque cellule de mon corps. Que la lumière divine pénètre le noyau de mes cellules. Qu'il y ait une régénération profonde. Je te présente ma peau. Enveloppe-moi de ta guérison. Guéris les inflammations, les irritations. Que mon corps reflète ta santé. Je te demande de déloger la douleur chronique. Cette douleur qui s'est installée comme une mauvaise habitude.
Je lui ordonne de partir. Elle n'a plus de droit de cité dans ce temple. Je réclame un sommeil réparateur. Un sommeil profond, sans cauchemar, sans réveils brutaux. Que mes nuits soient des temps de reconstruction. Maintenant, je me lève en esprit pour le combat. Je ne suis pas une victime. Je suis un enfant du roi. Au nom de Jésus, je prends autorité sur la maladie. Je refuse de m'identifier à mes symptômes. Je ne suis pas mon diagnostic. Je déclare que la loi de l'esprit de vie m'a franchi. Je brise toute parole de malédiction prononcée contre moi. Je brise tout verdict médical qui condamne sans espoir. Au nom de Jésus, je déclare la vie. Je déclare la restauration. Je déclare que mes meilleurs jours sont devant moi. Je rejette l'esprit de mort prématurée. Je rejette l'esprit d'infirmité. Je commande à la peur de quitter ma maison. Je commande à l'angoisse de lâcher prise. Je suis couvert par le sang de l'agneau. Rien ne peut toucher mon âme qui est cachée en Dieu. Je déclare que je suis une nouvelle création. Le vieux est passé. Voici, toutes choses deviennent nouvelles. Mon corps entend cette parole. Mes organes entendent cette parole. Mes cellules vibrent à cette fréquence. La fréquence de la guérison divine. Je ne mendie pas la santé, je la reçois comme un héritage. Je me tiens droit dans la tempête. Je suis enraciné dans la promesse. Au nom de Jésus, je lis les forces qui volent mon énergie. Je délie la puissance de la résurrection dans mes membres. Je proclame que je marcherai et je ne me fatiguerai point. Je courrai et je ne me lasserai point. Ma jeunesse est renouvelée comme celle de l'aigle. Je suis fort de la force de Dieu. Je suis saint de la santé de Dieu. Je suis complet en lui. Je déclare que les miracles sont mon quotidien. Comme l'eau changée en vin, ma faiblesse devient force. Ma tristesse devient danse. Ma maladie devient témoignage. Je ne regarde pas aux circonstances visibles. Je regarde à l'invisible qui est éternel. La puissance qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en moi. Elle vivifie mon corps mortel. C'est une réalité. C'est ma vérité. C'est mon ancrage. Je ferme la porte au découragement. Je ferme la porte au doute insidieux. Je choisis de croire contre toute espérance. Comme Abraham, je ne faiblis pas dans la foi. Je donne gloire à Dieu avant même de voir le résultat. Car la foi est la démonstration de ce qu'on ne voit pas. Je vois ma guérison. Je la sens. Je la saisis. Elle est déjà là, dans le royaume de l'esprit. Elle se manifeste maintenant dans le royaume de la matière. Au nom de Jésus, tout genou fléchit. La maladie a un genou. Elle doit fléchir. La douleur a un genou. Elle doit fléchir. La dépression a un genou. Elle doit fléchir. Seul Christ reste debout dans ma vie. Il règne en maître absolu sur mon biologie. Il règne sur ma psychologie. Il règne sur mon histoire. Je suis libre. Je suis guéri.
Je suis sauvé. Je suis aimé. Écoutez bien ma voix maintenant. Imaginez une lumière. Elle n'est pas aveuglante, elle est douce. Elle a la couleur de l'aube. Elle commence à briller au centre de votre poitrine. C'est la présence du divin en vous. Cette lumière grandit. Elle pulse au rythme de votre cœur apaisé. Elle descend dans votre ventre. Elle descend dans vos jambes jusqu'à vos orteils. Elle remonte dans vos épaules, vos bras, vos mains. Elle inonde votre cou et votre tête. Visualisez cette lumière qui chasse les zones d'ombre. Voyez les taches grises de la maladie se dissoudre. Elles s'évaporent comme la brume au soleil. Vous devenez lumineux de l'intérieur. Sentez la chaleur de cette lumière. C'est une chaleur bienveillante qui répare les tissus. C'est l'énergie de la création qui travaille en vous. Vous n'avez rien à faire, juste à laisser faire. Laissez la lumière faire son œuvre. Pensez à cette petite phrase de Sainte Thérèse. Tout est grâce. Répétez-la doucement. Tout est grâce. Même cette épreuve, même ce temps d'attente, tout concourt à votre bien. Votre eau est en train de devenir vin. Le processus est en cours. Vous ne voyez peut-être rien encore. Mais sous la surface, la chimie divine opère. Les molécules changent. La réalité se transforme. Il y a une histoire ancienne, celle d'un homme qui ne pouvait pas marcher. Il attendait chaque jour qu'on le porte. Il pensait que sa vie dépendait des autres. Un jour, Pierre et Jean sont passés. Ils n'avaient ni or, ni argent. Ils avaient seulement un nom. Au nom de Jésus, lève-toi et marche. L'homme n'a pas analysé. Il n'a pas douté. Il a senti une force dans ses chevilles. Il s'est levé. C'est votre moment. Vous n'avez pas besoin d'or ni d'argent. Vous avez besoin d'activer votre foi. Cette force dans les chevilles, elle est pour vous. Cette capacité de vous lever, elle est là. Imaginez-vous en train de faire ce que vous ne pouviez plus faire. Visualisez-vous en train de courir, de rire, de vivre pleinement. Cette vision est une prière. C'est le langage que votre corps comprend. Imprimez cette image de santé parfaite dans votre esprit. C'est votre nouvelle réalité. Maintenant, nous entrons dans le calme. Le combat est terminé. La demande a été faite. La déclaration a été posée. Il est temps de lâcher prise. Imaginez que vous tenez votre problème dans votre main serrée. C'est lourd. C'est douloureux. Doucement, ouvrez la main. Laissez tomber ce poids. Il ne tombe pas dans le vide. Il tombe dans la main de Dieu. Sentez la légèreté vous envahir. Vous n'avez plus à porter le monde sur vos épaules. Vous n'avez plus à contrôler l'issue de la bataille. Dieu a pris le relais. Reposez-vous dans cette certitude, comme un enfant dans les bras de sa mère. Il n'y a plus de tension. Il n'y a plus d'effort. Juste la respiration calme.
juste le moment présent. Commencez à dire merci. La gratitude est la clé qui scelle le miracle. Merci Seigneur pour ce que tu fais. Merci pour la guérison qui germe. Merci pour la paix retrouvée. Merci pour le sommeil qui vient. Merci pour la vie qui circule. Merci pour l'amour qui ne faillit jamais. Je te remercie pour mon corps qui se régénère. Je te remercie pour mon esprit qui s'apaise. Je te loue pour ta fidélité. Même quand je ne vois rien, tu travailles. Même quand je ne sens rien, tu agis. Je choisis de te faire confiance aveuglément. Comme Thérèse, je veux jeter des fleurs de gratitude sur mon chemin. Chaque merci est une fleur. Chaque acte de confiance est un parfum. Je m'abandonne à ton courant d'amour. Je me laisse porter. Je flotte sur l'océan de ta miséricorde. Tout est bien. Tout est calme. Que la bénédiction du Tout-Puissant descende sur vous maintenant. Qu'elle enveloppe votre corps comme un manteau chaud. Qu'elle protège votre esprit comme un bouclier invisible. Je bénis votre sommeil cette nuit. Qu'il soit profond, réparateur et habité par les anges. Je bénis votre réveil demain matin. Qu'il soit plein d'énergie et d'espérance nouvelle. Je bénis votre maison. Que la paix règne entre ses murs. Que tout esprit de dispute en soit chassé. Je bénis votre famille, présente et absente. Je bénis votre pain et votre eau. Je bénis le travail de vos mains. Que tout ce que vous toucherez prospère. Que la santé divine soit votre partage quotidien. Allez en paix avec la certitude d'avoir été entendu. Le ciel a bougé pour vous. La terre a tremblé pour vous. Le miracle est en marche. Ne regardez plus en arrière. L'ancien est fini. Une route nouvelle s'ouvre. Elle est pavée de grâce et de lumière. Marchez-y avec assurance. Vous êtes bénis aujourd'hui et à jamais. Ainsi soit-il. Il est un mystère caché au cœur des choses simples. Souvent, nous cherchons Dieu dans le tonnerre ou les grands tremblements de terre. Nous attendons des signes spectaculaires pour croire à notre guérison. Pourtant, la vérité est souvent plus silencieuse. Elle ressemble à une goutte d'eau. Une seule goutte semble insignifiante. Mais avec le temps, cette goutte peut percer la pierre la plus dure. C'est la leçon des âmes contemplatives. C'est le secret de ceux qui ont compris la puissance de l'infime. Pourquoi la souffrance nous semble-t-elle si immense? Elle occupe tout l'espace de notre esprit. Elle dévore notre oxygène. Elle nous fait croire qu'elle est éternelle. C'est une illusion de la douleur. La douleur crie alors que la guérison chuchote. Aujourd'hui, nous allons apprendre à écouter ce chuchotement. Nous allons redécouvrir la valeur du peu. 5 mots peuvent changer une vie. Une jarre d'eau peut devenir le meilleur des vins. Cette prière n'est pas une formule magique. C'est un itinéraire intérieur. C'est un chemin que nous allons parcourir ensemble. Nous allons descendre dans les profondeurs de votre être, là où réside votre vérité, là où votre soif est la plus grande. Vous avez peut-être l'impression d'être vide. Vous vous sentez comme ces jarres de pierre aux noces de Cana. Vide, sèche, inutile.
ou peut-être remplie seulement d'eau fade, l'eau de vos larmes. Mais le divin aime le vide. Le vide est l'espace où le miracle peut se déployer. Si vous êtes plein de certitude, Dieu ne peut rien verser. Si vous êtes brisé, vous êtes ouvert. La fissure est l'endroit par où la lumière entre. Ne méprisez pas votre faiblesse actuelle. Elle est le terreau de votre future force. Cette prière est pour vous, qui vous sentez petit face à une montagne de problèmes. Imaginez maintenant que vous êtes au bord d'un puits. C'est le puits de la rencontre. Laissez vos théories à la surface. Laissez vos raisonnements complexes. Entrez dans la simplicité de l'instant. Tout ce qui compte, c'est votre cœur et la présence invisible qui vous enveloppe. Il y a une promesse de transformation dans l'air. L'eau de votre banalité est sur le point de changer de substance. Le miracle commence par un acte d'attention. Soyez là. Juste là. Tout entier. Prêt à recevoir. Ô toi qui habites l'inaccessible lumière, je m'avance vers toi avec la poussière de mes jours. Je t'appelle par les noms que mon âme murmure. Père des orphelins, source d'eau vive, médecin des corps et des esprits, architecte de l'univers. Toi, le grand tisserand de nos vies. Je me tiens devant toi, sans masque et sans armure. Tu connais le secret de mes nuits blanches. Tu as compté chaque larme qui a roulé sur mon visage. Rien ne t'est caché, Seigneur. Je t'invoque, Christ miséricordieux. Toi qui as changé l'eau en vin par ta simple volonté. Toi qui as transformé la croix en arbre de vie. Je te présente mon esprit fatigué. Regarde le labyrinthe de mes pensées. Je suis souvent prisonnier de mon propre mental. Les pensées tournent en boucle, comme des vautours affamés. Je suis fatigué de trop réfléchir. Je suis épuisé par le poids de l'anxiété qui ne dit pas son nom. Seigneur, viens apaiser le tumulte sous mon crâne. Libère-moi de la tyrannie du « et si ». Coupe les chaînes des scénarios catastrophes que j'invente. Fais taire la voix de l'accusateur intérieur. Je te demande une purification de ma mémoire. Guéris les souvenirs qui brutent encore. Ces images du passé qui surgissent sans prévenir. Ces mots blessants que j'ai entendus et que je n'arrive pas à oublier. Efface l'ardoise, Seigneur. Je te prie pour mon cerveau, cet organe si complexe. Répands ton baume sur chaque synapse. Calme les orages électriques de mon anxiété. Dissipe le brouillard mental qui m'empêche de voir clair. Donne-moi la clarté du matin de Pâques. Restaure ma capacité à me concentrer. Restaure ma capacité à rêver. Que mon esprit devienne un lac paisible, capable de refléter ta lumière. Je dépose à tes pieds le fardeau de mes regrets. Je dépose la lourdeur de mes remords. Esprit Saint, souffle sur les braises de mon cœur. Je t'apporte mes émotions blessées. Tu sais combien j'ai été déçu. Tu as vu les trahisons qui m'ont transpercé. Tu connais la froideur de la solitude qui m'a envahi. J'ai construit des murs pour ne plus souffrir. J'ai transformé mon cœur en forteresse. Mais aujourd'hui, je veux abaisser le pont-levis. Je ne veux plus vivre dans la peur d'être blessé. Guéris-moi de l'amertume, ce poison lent.
Arrache la racine de la rancune qui m'empoisonne. Je ne veux plus boire à la coupe de la colère. Je te donne mes déceptions relationnelles. Je te donne ceux qui m'ont abandonné. Je te donne ceux qui ne m'ont pas compris. Je choisis de pardonner, même si mes émotions ne suivent pas encore. Change l'eau de ma tristesse en vin de joie. Une joie qui ne dépend pas des circonstances. Une joie profonde, inaltérable. Restaure mon innocence perdue. Donne-moi un cœur capable d'aimer à nouveau. Un cœur qui ne calcule pas. Un cœur qui ne se protège pas par le cynisme. Guéris le sentiment de rejet qui me colle à la peau. Fais-moi sentir que je suis désiré, voulu, aimé depuis toute éternité. Que ton amour remplisse les vides laissés par l'amour humain. Que je sois inondé par la certitude de ma valeur à tes yeux. Maintenant, Seigneur, je te présente mon corps, ce temple de chair que tu as façonné. Je te prie pour une restauration totale, de la tête aux pieds. Pose ta main sur le sommet de mon crâne. Que ton onction descende comme une huile bienfaisante. Bénis mon système nerveux central. Apaise chaque nerf, chaque terminaison nerveuse. Que la paix circule en moi comme un courant électrique doux. Je te prie pour mes yeux. Restaure ma vision physique, mais aussi ma vision intérieure. Que je vois le monde avec espérance. Je te prie pour mes oreilles. Guéris tout trouble auditif. Ouvre-moi à l'écoute de ta parole. Je te prie pour ma bouche, ma gorge, ma thyroïde. Que mes paroles soient source de vie. Régule mes hormones, Seigneur. Rétablis l'équilibre chimique parfait dans mon organisme. Tu es le grand régulateur. Je descends maintenant vers ma poitrine. Je te confie mes poumons. Souffle de vie, remplis mes alvéoles. Nettoie mes voies respiratoires. Que chaque inspiration soit une réception de ta grâce. Que chaque expiration soit un rejet de mes toxines. Je te prie pour mon cœur, l'organe qui bat sans relâche. Fortifie le muscle cardiaque. Régule mon rythme. Répare les vaisseaux, les artères, les veines. Que mon sang circule librement, portant la vie partout. Nettoie mon sang, Seigneur. Purifie-le de toute infection, de toute anomalie. Je te présente mon système immunitaire. Ces soldats microscopiques qui me défendent. Donne-leur le discernement. Qu'ils combattent ce qui doit être combattu. Qu'ils cessent d'attaquer ce qui est sain. Je demande la fin de toute maladie auto-immune. Que l'ordre divin soit rétabli dans mes défenses naturelles. Je refuse le désordre cellulaire. Je pose ma main sur mon ventre. Je te prie pour tout mon système digestif. Guéris mon estomac, souvent noué par le stress. Apaise les brûlures, les douleurs. Guéris mon foie, mon pancréas, ma vésicule biliaire. Que mes organes filtrent et nourrissent comme tu l'as prévu. Je prie pour mes intestins. Qu'il y ait la paix dans mes entrailles. Que mon corps assimile le bon et rejette le mauvais. Tout comme mon âme doit le faire. Je te prie pour ma structure. Pour ma colonne vertébrale, pilier de ma vie. Redresse ce qui est courbé. Aligne mes vertèbres. Soulage les disques écrasés.
Fais disparaître la douleur dorsale qui m'épuise. Je te prie pour mes os, ma moelle. Je te prie pour mes articulations. Verse ton huile sainte dans mes genoux, mes hanches, mes épaules. Redonne-moi la souplesse. Redonne-moi la liberté de mouvement. Que je puisse marcher, courir, te louer sans douleur. Je vais plus loin, Seigneur. Je vais jusqu'à l'infiniment petit. Je parle à mes cellules. Je parle à mon ADN. Tu es le créateur du code génétique. S'il y a des erreurs dans mon code, corrige-les. S'il y a des héritages de maladies dans ma famille, je les arrête maintenant. Que ton amour réinforme chaque cellule de mon corps. Que la lumière divine pénètre le noyau de mes cellules. Qu'il y ait une régénération profonde. Je te présente ma peau. Enveloppe-moi de ta guérison. Guéris les inflammations, les irritations. Que mon corps reflète ta santé. Je te demande de déloger la douleur chronique. Cette douleur qui s'est installée comme une mauvaise habitude. Je lui ordonne de partir. Elle n'a plus de droit de cité dans ce temple. Je réclame un sommeil réparateur. Un sommeil profond, sans cauchemar, sans réveils brutaux. Que mes nuits soient des temps de reconstruction. Maintenant, je me lève en esprit pour le combat. Je ne suis pas une victime. Je suis un enfant du roi. Au nom de Jésus, je prends autorité sur la maladie. Je refuse de m'identifier à mes symptômes. Je ne suis pas mon diagnostic. Je déclare que la loi de l'esprit de vie m'a franchi. Je brise toute parole de malédiction prononcée contre moi. Je brise tout verdict médical qui condamne sans espoir. Au nom de Jésus, je déclare la vie. Je déclare la restauration. Je déclare que mes meilleurs jours sont devant moi. Je rejette l'esprit de mort prématurée. Je rejette l'esprit d'infirmité. Je commande à la peur de quitter ma maison. Je commande à l'angoisse de lâcher prise. Je suis couvert par le sang de l'agneau. Rien ne peut toucher mon âme qui est cachée en Dieu. Je déclare que je suis une nouvelle création. Le vieux est passé. Voici, toutes choses deviennent nouvelles. Mon corps entend cette parole. Mes organes entendent cette parole. Mes cellules vibrent à cette fréquence. La fréquence de la guérison divine. Je ne m'en dis pas la santé, je la reçois comme un héritage. Je me tiens droit dans la tempête. Je suis enraciné dans la promesse. Au nom de Jésus, je lis les forces qui volent mon énergie. Je délie la puissance de la résurrection dans mes membres. Je proclame que je marcherai et je ne me fatiguerai point. Je courrai et je ne me lasserai point. Ma jeunesse est renouvelée comme celle de l'aigle. Je suis fort de la force de Dieu. Je suis saint de la santé de Dieu. Je suis complet en lui. Je déclare que les miracles sont mon quotidien. Comme l'eau changée en vin, ma faiblesse devient force. Ma tristesse devient danse. Ma maladie devient témoignage. Je ne regarde pas aux circonstances visibles. Je regarde à l'invisible qui est éternel. La puissance qui a ressuscité Christ d'entre les morts habite en moi. Elle vivifie mon corps mortel. C'est une réalité. C'est ma vérité.
C'est mon ancrage. Je ferme la porte au découragement. Je ferme la porte au doute insidieux. Je choisis de croire contre toute espérance. Comme Abraham, je ne faiblis pas dans la foi. Je donne gloire à Dieu avant même de voir le résultat. Car la foi est la démonstration de ce qu'on ne voit pas. Je vois ma guérison. Je la sens. Je la saisis. Elle est déjà là, dans le royaume de l'esprit. Elle se manifeste maintenant dans le royaume de la matière. Au nom de Jésus, tout genou fléchit. La maladie a un genou. Elle doit fléchir. La douleur a un genou. Elle doit fléchir. La dépression a un genou. Elle doit fléchir. Seul Christ reste debout dans ma vie. Il règne en maître absolu sur mon biologie. Il règne sur ma psychologie. Il règne sur mon histoire. Je suis libre. Je suis guéri. Je suis sauvé. Je suis aimé. Écoutez bien ma voix maintenant. Imaginez une lumière. Elle n'est pas aveuglante, elle est douce. Elle a la couleur de l'aube. Elle commence à briller au centre de votre poitrine. C'est la présence du divin en vous. Cette lumière grandit. Elle pulse au rythme de votre cœur apaisé. Elle descend dans votre ventre. Elle descend dans vos jambes jusqu'à vos orteils. Elle remonte dans vos épaules, vos bras, vos mains. Elle inonde votre cou et votre tête. Visualisez cette lumière qui chasse les zones d'ombre. Voyez les taches grises de la maladie se dissoudre. Elle s'évapore comme la brume au soleil. Vous devenez lumineux de l'intérieur. Sentez la chaleur de cette lumière. C'est une chaleur bienveillante qui répare les tissus. C'est l'énergie de la création qui travaille en vous. Vous n'avez rien à faire. Juste à laisser faire. Laissez la lumière faire son œuvre. Pensez à cette petite phrase de Sainte Thérèse. Tout est grâce. Répétez-la doucement. Tout est grâce. Même cette épreuve. Même ce temps d'attente. Tout concourt à votre bien. Votre eau est en train de devenir vin. Le processus est en cours. Vous ne voyez peut-être rien encore. Mais sous la surface, la chimie divine opère. Les molécules changent. La réalité se transforme. Il y a une histoire ancienne, celle d'un homme qui ne pouvait pas marcher. Il attendait chaque jour qu'on le porte. Il pensait que sa vie dépendait des autres. Un jour, Pierre et Jean sont passés. Ils n'avaient ni or, ni argent. Ils avaient seulement un nom. Au nom de Jésus, lève-toi et marche. L'homme n'a pas analysé. Il n'a pas douté. Il a senti une force dans ses chevilles. Il s'est levé. C'est votre moment. Vous n'avez pas besoin d'or ni d'argent. Vous avez besoin d'activer votre foi. Cette force dans les chevilles, elle est pour vous. Cette capacité de vous lever, elle est là. Imaginez-vous en train de faire ce que vous ne pouviez plus faire. Visualisez-vous en train de courir, de rire,
de vivre pleinement. Cette vision est une prière. C'est le langage que votre corps comprend. Imprimez cette image de santé parfaite dans votre esprit. C'est votre nouvelle réalité. Maintenant, nous entrons dans le calme. Le combat est terminé. La demande a été faite. La déclaration a été posée. Il est temps de lâcher prise. Imaginez que vous tenez votre problème dans votre main serrée. C'est lourd. C'est douloureux. Doucement, ouvrez la main. Laissez tomber ce poids. Il ne tombe pas dans le vide. Il tombe dans la main de Dieu. Sentez la légèreté vous envahir. Vous n'avez plus à porter le monde sur vos épaules. Vous n'avez plus à contrôler l'issue de la bataille. Dieu a pris le relais. Reposez-vous dans cette certitude, comme un enfant dans les bras de sa mère. Il n'y a plus de tension. Il n'y a plus d'effort. Juste la respiration calme. Juste le moment présent. Commencez à dire merci. La gratitude est la clé qui scelle le miracle. Merci Seigneur pour ce que tu fais. Merci pour la guérison qui germe. Merci pour la paix retrouvée. Merci pour le sommeil qui vient. Merci pour la vie qui circule. Merci pour l'amour qui ne faillit jamais. Je te remercie pour mon corps qui se régénère. Je te remercie pour mon esprit qui s'apaise. Je te loue pour ta fidélité. Même quand je ne vois rien, tu travailles. Même quand je ne sens rien, tu agis. Je choisis de te faire confiance aveuglément. Comme Thérèse, je veux jeter des fleurs de gratitude sur mon chemin. Chaque merci est une fleur. Chaque acte de confiance est un parfum. Je m'abandonne à ton courant d'amour. Je me laisse porter. Je flotte sur l'océan de ta miséricorde. Tout est bien. Tout est calme. Que la bénédiction du Tout-Puissant descende sur vous maintenant. Qu'elle enveloppe votre corps comme un manteau chaud. Qu'elle protège votre esprit comme un bouclier invisible. Je bénis votre sommeil cette nuit. Qu'il soit profond, réparateur et habité par les anges. Je bénis votre réveil demain matin. Qu'il soit plein d'énergie et d'espérance nouvelle. Je bénis votre maison. Que la paix règne entre ses murs. Que tout esprit de dispute en soit chassé. Je bénis votre famille, présente et absente. Je bénis votre pain et votre eau. Je bénis le travail de vos mains. Que tout ce que vous toucherez prospère. Que la santé divine soit votre partage quotidien. Allez en paix avec la certitude d'avoir été entendu. Le ciel a bougé pour vous. La terre a tremblé pour vous. Le miracle est en marche. Ne regardez plus en arrière. L'ancien est fini. Une route nouvelle s'ouvre. Elle est pavée de grâce et de lumière. Marchez-y avec assurance. Vous êtes bénis aujourd'hui et à jamais. Ainsi soit-il.